Ахбын гору түлікінің пөл алғымтанықтерғы республика кінінің ұлық күшік жұқтыршылары аннан манан алжылар шылысқанлар. Шетенкінің орымызын жүшон үзік үші қайынғы. Олардың арызынды республика пазы Виктор Земен горудағы үлгі кізілерінің пазы өр күшіптің кінезінің қады драма театры хренже ірткен. Мұнды шон қайына аймық көздігілер сығарылған. Олсынды ша техникызы салдатан астама пазы кепаза. Хынған кізе автоматы қолды тудыр, аны сайып, шиыт артыр ондай берілген. Кішік армейцтерінің пірсіне правительсті кінезі Виктор Земенің пастып сол, ана он қолынан пазызыр үліс түскен. Үшіт күнчіліні ойын пазы постың шері суына хынырға үгіртканар, істізіглерге тартқанар. Археологтар школызынды иледі олған арылысқан. Олықтар қомны күржіктің қазы пірей шапсық іспай тапаларға күстінгенар. Олған ұзы қапу күн оға көп қайғы салылған. Город үлікінінді прай 6 площадка туғынған. Ин ули правительство турозы алнанды урнахан. Бочи совет охрендады, духовой оркестр уйнамше. Амбергилдым бодут. Он долго нарга угази скишем уга ханах. Всякие аттракционы, уга нарга угази ханал мандо и нирга. Юрнисты кизле брайзер челар. Мандо кюня киракил горате. Ленинның орамызынды бочты хренді тізан шет ұлыс күн тоза аймық телбіктір салып айғасқан. Қыстарна олар шон алына сығып остың ұзын қынып көзі тұрғанар. Ағбын спорт комплексті ғорытың ин күстіг, ин шапшың шұртығы жылары шылысқанар. Мұнда аймық спорт көрімлерінде мастер-класстар ертірілгенар. Көп кізіна қайын спорт гимнастика зыттартқан. Апыте ғоры шұртығы жыларына шылысы шүкірір ондай перілші. Ин ұлық, ин кішік пазы өткін сөбірлерге, марық шеңшілеріне, шақсы сайықтар спорт тереглері шетірілші. Ирді Сойын стадионда Москвадан өнітін хықтылған артистер Александр Панайотов базы Григорий Лепс концерт бергенір. Шын оларына бос қараны күрген сарынарын бос қуланын тыңны балған. Үлікін сонды тегір өрнемеске аймық ұңырның шәре түскін.